zisteman. Me mo dir dimoun, servi zot lespri. Kifer bann la pa pe donn nou permision? Kifer? Apre bann la, zot finn trakase zot. Zot kone ki pou arive la divan. Dimoun pa le tann zot, pa le trouv zot. Alor zot krwar zot anpes nou gagn plas pou fer nou bann kongre. Sa, okontrer, li backfire lor zot, tou dimoun pe trouve. Zot pe per lalians ki'nn forme, zot per sa net. Donk, vwala, kone ki rezilta eleksion pou ete, amwin kokin. E la, zot inn gagn plas, zot pa pou gagn lakour, zot pe gagn ke lasal e lakour, non? Non, pa dir nou pa pou gagn lakour. Li met bann kondision, me nou gete.